මාර්කටිං මැනේජ්මන්ට් සබ්ජෙක්ට් එකේ පළවෙනි handout එක කතා කරන්නේ මාර්කටිං කියන්නේ මොකක්ද කියන එක. එතකොට ඒකට overview එකක් තමයි මේ ස්ලයිඩ් එක පුරාවටම කතා කරන්නේ. එතකොට අපි බැලුවොත් මාර්කටිං කියන්නේ මොකක්ද? අපි මාර්කට් කරන්නේ මොනවද? සහ කොහොමද මාර්කටිං කියන දේ සිද්ධ වෙන්නේ? සහ මොකද්ද රෝල් එක මාර්කටිං ප්ලේ කරන? ඒ වගේ දේවල් ටිකක් තමයි මේකෙදි කතා කරන්නේ. එතකොට බිස්නස් ඕගනයිසේෂන් එකක් ගත්තහම ඒකේ ෆයිනෑන්ෂල් සක්සස් එක අපි දන්නවා ඕගනයිසේෂන් එකක සක්සස් එක it can be both financial as well as non-financial. So specifically financial success in an organization, it depends on the marketing ability of the organization. So the business organization in a marketing team ඒගොල්ලෝගේ capabilities, skills, ඒගොල්ලෝ play කරන role එක සහ ඒගොල්ලෝගේ ability එක depend ඒක තීරණය කරනවා organization එකේ financial success එක. ඒ වගේම තමයි non financial performances උත් ගොඩක් වෙලාවට ඉන්ෆ්ලුවන්ස් වෙනවා මාර්කටිං කේපබිලිටි එක මත. එතකොට අපි බලමු ඊට පස්සේ දැන් ලොකු වැඩි දෙනෙක් කතා බහට ලක් කරන දෙයක් තමයි මාර්කටිං කියලා කියන්නේ selling and also advertising කියලා. එහෙම කියන්න හේතුව වෙන්නේ ගොඩක් දෙනෙක් general public එක ගොඩක් වෙලාවට marketing කියන දේ දකින්නේ through advertisements in the TV or maybe on social media. එහෙම නැත්නම් හැම වෙලේම selling, sales promotions වෙන්න පුළුවන්, discounts දෙනවා. ඒ වගේ selling පැත්ත විතරයි අපිට ඇත්තටම visible වෙන්නේ marketing වල. ඒතර ඒකට තමයි අපි කියන්නේ marketing එකේ අර මේ iceberg concept එකට ගියොත් tip of the iceberg තමයි advertising and selling කියලා කියන්නේ. And but the most important thing is that we have to understand as marketers or as management executives that there is a large amount of actions and activities that are hidden, and they are the most important tasks as well. To the marketing wala godakma important කාර්යභාරයන් රැසක් ඇත්තටම අපිට පේන්නේ නැතුව තමයි තියෙන්නේ. ඒතර මේ පේන්නේ නැතුව තියෙන වැඩ ගොඩක් මාර්කටිං ඩිපාර්ට්මන්ට් එකක් කරනවානේ. ඒතර ඒ ඇක්ටිවිටීස් වලට අපි කියන හෝම්වර්ක් එකක් කියලා. ඒ කියන්නේ අපි මොනවද ගෙදර ඉඳන් කරගන්න ඕනි වැඩ ටික. ඒ කියන්නේ අපි මොකක් හරි ප්‍රොඩක්ට් එකක් සෙල් කරන්න හරි ඒක ඇඩ්වර්ටයිස් කරන්න හරි කලින් අපි කළ යුතු වැඩ ගොඩක් තියෙනවා. ඒ වැඩ ඔක්කොටම අපි කියන අපේ හෝම්වර්ක් එකක් කියලා. එතකොට main objective of marketing is what? It is to make selling unnecessary. ඒ කියන්නේ ඇත්තටම අපි හරි විදියට marketing කරොතින් අපිට ඇත්තටම selling කියන එකට සහ advertising කියන එකට අමතර effort එකක් දරන්න, cost එකක් දරන්න අවශ්‍යතාවයක් ඇති වෙන්නේ නැහැ. එතකොට මේ selling and advertising, distributing අපිට පේන්න තියෙන දේවල්, those are the tip of the iceberg, and what are the activities that are hidden are يعني පේන්නේ නැතුව අපිට තියෙන දේවල් ටික ගොඩක් තියෙනවා. ඒවෙන් තමයි ඇත්තටම ගොඩක් ලොකු වැඩ ප්‍රමාණයක් වෙන්නේ. එතකොට මේ markets identify කරගන්න එක, select කරගන්න ඕනේ අපි target market එක අපි කාටද අපේ product එක හරි service එක හරි දෙන්නේ. ඊට පස්සේ ඒක තීරණය වෙනවා අපේ customers ලගේ අවශ්‍යතාවයන් සහ උවමනාවන් මොනවද කියලා තේරුම් ගන්න එකම understanding the needs and wants. ඊළඟට අපි mainly අපි design කරන්න ඕනේ value එකක් අපේ customers ලට අපි මොනවද දෙන්නේ කියන එක, and also the product or the service. දැන් product එකක් කියන වචනය ඇතුලේ තව ගොඩක් يعني categories තියෙනවා. අපි හැම වෙලෙම product එකක් ගාම හිතන්නේ physical products only නේ නෑ. නමුත් services, experiences, ඊළඟට places, ඒ වගේ ගොඩක් දේවල් range එකක්ම තියෙන අපිට product එකක් විදිහට සලකන්න පුළුවන්. ඒ වගේම ඊට පස්සේ අපි ඒක price කරන්න ඕනේ හරියට. අපේ competitors ලා දිහා බලලා සහ අපේ cost එක consider කරලා we have to price it, and then comes selling and advertising. Those are parts of promotions, and also making the products available in stores. So that is about the place and distribution. Could be online or offline. එතකොට අපි ඒක හරියට අපි product එක හදලා විතරක් මදි, අපි ඒක customer ගේ අතට දෙන්න සලස්සන්න ඕනේ. හරි. ඊට පස්සේ arranging and displaying, ඊළඟට maintaining inventories, and there are so many other tasks that are required in addition to selling and advertising.
එතකොට there will always, according to Peter Drucker, there will always, one can assume, be need for some selling, but the aim of marketing is to make selling superfluous. Comment on the validity. එතකොට ඒක තමයි අපි කතා කරේ. එතකොට අපිට කියන්න පුළුවන් selling විතරක් නෙමෙයි, ඊට වඩා එහාට ගිය ගොඩාක් කාර්යභාරයන් marketing තුලින් සිද්ධ වෙනවා කියන එක. එතකොට what is marketing? A simple definition for marketing is managing profitable customer relationships. ඒ කියන්නේ අපි customer ට යම්කිසි product එකක් දෙනවා. ඒකෙන් එයාව අපි satisfy කරනවා, එයාට value එකක් generate කරනවා. ඒක ඇත්ත. නමුත් it has to be profitable. අපිට profit එකක් ඇත්තටම අවශ්‍යයි. දැන් සමහර කෙනෙක්ට හිතන්න පුළුවන් නෑ අපි මේක non profit oriented විදිහට තමයි කරන්නේ කියලා. ඒ කරත් non profit oriented උනත් we need profits because we have to cover our expenses and costs. ඊළඟට we have to expand our business organization and we can invest those money in research activities. නේද? ඒතකොට ඒ වගේ එක එක වැඩ කරන්න අපිට profit එකක් මූල්‍යමය ස්ථාවරත්වයක් අවශ්‍ය වෙනවා. ඒතකොට simply what is marketing? Marketing is managing profitable customer relationships. ඒතකොට මෙතන relationships කිව්වහම අපිට අදහස් වෙන්නේ නිකම්ම customer ට product එකක් දීලා විකුණලා එතනින් ඉවර වෙනව නෙවෙයි. We have to maintain long term and healthy relationships with the customers. Because when the customers like relationships maintain කරනකොට there are so many things that we have to keep in mind. අපි පුළුවන් තරම් උත්සාහ කරන්න ඕනේ customer අපිට loyal ව තියාගන්න. සහ we have to make sure that they're retaining with us. They're staying loyal to us. එතකොට අපි කියනවා loyal customer කෙනෙක් ඇවිල්ලා ගොඩක් profitable than attracting new customers කියලා. ඒ කියන්නේ අලුතෙන් අපි customer කෙනෙක්ව attract කරගන්න දරන උත්සාහය සහ වියදමට වඩා වැඩි වේගයකින් සහ අඩු වියදමකින් අපිට පුළුවන් අපිට customer loyal ව තියා ගැනීමෙන් profit එකක් generate කරගන්න. එතකොට marketing වලින් අපි fulfill කරගන්න බලන objectives තමයි අපි attract කරගන්න ඕනේ customers ලා. ඒ වගේම තමයි අපි ඒගොල්ලන්ට value එකක් create කරන්න ඕනේ. We have to attract and create new customers by promising superior value. නිකම්ම customer කෙනෙක්ව attract කරගෙන මදි, නිකම්ම product එකක් දීලා මදි. We have to give them a superior value because we know now we are living in a very competitive business environment where there are so many competitors who are very competitive. ඉතින් එතකොට they are providing different and unique products and services. So then we have to be unique in order to attract new customers. මොකද අපිට ගොඩක් products තියෙනකොට ඒ හැම competitorම එක එක services and products අපිට දෙනකොට there is a clutter for the customer. එතකොට අපි as a company or as a marketer we have to be creative and we have to be very unique to attract and to create superior value for the customers. එතකොට දෙවෙනි objective එක තමයි keep and grow current customers by delivering satisfaction. එතකොට දැන් like I said earlier we have to make sure that the customers are remaining with us. එතකොට මම කිව්වා දැන් different competitors ලා ඉන්නවා. එතකොට competitors ලා හැම වෙලේම බලන්නේ පුළුවන් තරම් effort එකක් දරලා අලුත් products දීලා අලුත් unique experiences customers දීලා එයාලව අපින් attract කරගන්න. එතකොට අපි පුළුවන් තරම් උත්සාහ කරන්න ඕනේ customers ලා අපිත් එක්ක තියාගන්න. And how we can do that is by delivering a constant satisfaction to the customers. එතකොට අපි දැන් කියන්නේ දැන් අපි කිව්වට අපි we have to make the customers satisfied කියලා service marketing වල තව අපි එහාට ගිහිලා marketing වල ටිකක් කතා කරත් අපි කියනවා it is not just making them satisfied. It is not enough. We have to make sure that they are delighted. ඒ කියන්නේ නිකම්ම satisfy කරලා විතරක් මදි. අපි යාළගේ expectations වලට එහා ගියපු ලොකු දෙයක් දෙන්න ඕනේ in order to make them satisfied and to make them lifelong customers of us. So then the problem comes how we are going to create new customers. එතකොට අපි කොහොමද අලුතෙන් customers ලා ටිකක් අපිට generate කරගන්න. දැන් මම කිව්වා දැන් අපේ ඉන්න ලංකාවේ ඉන්න මුළු ඔක්කොම individual consumers ලා ගත්තොත් අපි toothpaste brand එකේ for an example if we take Glow Garden the Fresh Blast ඒක ගමුකෝ අපි Signal and Glow Guard ගමුකෝ. එතකොට දැන් ඒ දෙකට මාකට් එක බෙදලා තියෙනවානේ. එතකොට අපි කොහොමද Glow Guard එක පැත්තෙන් අපි ගත්තොත් අපි කොහොමද Signal එකේ customers ලා ටික attract කරගන්නේ?
ඒකදී අපි we have to be very innovative. එතකොට marketing environment එක හරියම challenging. ගොඩාක් challenges marketers ලාට දෙනවා. එතකොට අපි ඒ challenges වලට effectively face කරලා අපි innovations හදලා ඒව තුලින් අපේ market එකේ needs identify කරගෙන ඒවා fulfill කරගන්න පුළුවන් වුණා. ඒ තුලින් අපිට පුළුවන් වෙනවා අලුතෙන් customer base එකක් create කරගන්න. ඊළඟට managing the product portfolio in a way which ensure that mature and declining products generate the cash to invest in new and growing products. ඒක තමයි. එතකොට දැන් අපි අපේ දැනට අපි customerට offer කරන product range එකක් තියෙනවානේ. එතකොට ඒ range එක සමහර වෙලාවට අපි දැන් product life cycle එක අපි දානවා. ඒතර product life cycle එකේ අපි යනකොට අපි the products are passing the introduction, the growth stage, maturity, and then declining. So when the products are reaching their maturity and their declining levels, we have to make sure that we are diversifying our product portfolio and investing the investments of our shareholders in new and growing products. ප්‍රොඩක්ට් එක දෙන්නේ නැතුව කස්ටමර්ස් ලත් එක්ක අපිත් ඉවෝල්ව් වෙලා එයාලගේ නීඩ්ස් අයිඩෙන්ටිෆයි කරගෙන ඒවල ඉන්වෙස්ට් කරන්න ඕනේ. ඒ තුලින් අපිට පුළුවන් අලුත් කස්ටමර්ස් ලා කොටසක් බිහි කරගන්න. ඊට පස්සේ then we have to make sure that the customers are staying with us. එතකොට how can we keep our customers? ඒක කරන්න වෙන්නේ අපිට sustainable competitive advantage එකක් achieve කර ගැනීම තුලින්. ඒතර competitive advantage එකක් කියලා කියන්නේ අපි මොනවද දෙන්නේ සහ ඒ කියන්නේ අපි දෙන දේ අපේ competitors ලාට දෙන්න බැරි වෙන්න ඕනේ. එතකොට ඒකට ඒ වගේ හැකියාවන් තිබීම තුලින් අපිට පුළුවන් වෙනවා competitive advantages ලබා ගන්න. එතකොට competitive advantage එකක් අපිට ලැබෙන්න අපිට resources සහ capabilities ඕන වෙනවා, human competencies. එතකොට මේ competitive advantage එකක් අත් කරගත්ත කියලා අපිට නිකන් ඉන්න බෑ. ඒක අපි we have to make sure that we are maintaining sustainability of those competitive advantages. එතකොට අපි අපේ competitive advantage එක දීර්ඝ කාලීනව sustain කර ගැනීම තුලින් අපිට පුළුවන් වෙනවා අපේ customers අපිත් එක්කම රඳවලා තියාගන්න. ඒ වගේම තමයි managing the marketing mix in a way which ensures continuing customer satisfaction. Like I said, then අපි දන්නා market, what is a marketing mix, right? The components of a marketing mix it differs depending whether it's a physical product or a service. There are physical product එකක් ගත්තොත් there are 4 P's: product, place, price and promotions. මේ components හතරම අපි innovative විදිහට ලස්සනට ඒක manage කරන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ to make sure that customers are satisfied with the product and how we are charging them, and also how we are making it available for the customers, and also how we are communicating the product details and all the other necessities to the customers, right? So the nature of marketing. The marketing කියන එකේ ස්වභාවය අපි ගත්තොත් marketing කියලා කියන්නේ it's a process. that gradually තමයි මේක සිද්ධ වෙන්නේ. And also it's a functional activity as well. එතකොට අපි දන්නා business organization එකක් ගත්තාම මේක ඇතුලේ various functions තියෙනවා. Human resource management, accounting, production, marketing ඒ වගේ ගොඩක් තියෙනවා. එතකොට marketing කියලා කියන්නේ ඒ වගේ එක ආශ්‍රිතයක් කියලා කියනවානේ functional. It's a functional activity. Right? And also it's a අපේ marketing philosophy එකක්. එහෙම නැත්නම් orientation එකක් විදියටත් අපිට දකින්න පුළුවන්. So it's a process, a functional activity, as well as a philosophy or an orientation. එතකොට marketing is the process of identifying, anticipating and satisfying customer requirements profitably. එතකොට මේක තමයි CIM එකෙන් දීලා තියෙන definition එක for marketing. So it's a process. ඒක gradually සිද්ධ වෙන process එකක්. මේ process එක through අපි identify කරගන්නවා, අපි anticipate කරනවා, කියන්නේ අපි predict කරනවා සහ අපි මේ customers ලව satisfy කරනවා profitably. නිකම්ම මේ නිකන් අර කරන්නවට කරනවා නෙමෙයි. We have to make them satisfied in a profitable manner. Right? ඊළඟට තව definition එකක් තියෙනවා. Marketing is an organizational function and a set of
processes for creating, communicating, and delivering value to customers, and for managing customer relationships in ways that benefits the organization and its stakeholders. The business organization, we know that there are different stakeholders, both internal as well as external stakeholders. Without organization, the marketing activity as a function, it has to make sure that all these stakeholders' expectations and interests are properly managed and fulfilled. එතකොට තව කියනවා ඒක process එකක් of creating, communicating and delivering value. එතකොට value කියන දේ marketing වල core එකක් විදියට අපිට සලකන්න නම් අතර generating value, එතකොට creating value. නිකම් create කරනවට අමතරව අපි ඒක communicate කරන්නත් ඕනේ. සහ ඒක properly deliver කරන්නත් ඕනේ customers-ලට. Right? එතකොට and then අර ඒගොල්ලන් අපි remain කරගන්න ඒගොල්ලන්ත් එක්ක strong healthy customer relationships maintain කරගන්න ඕනේ. ඒක තමයි මේ definition එකේ සාරම අදහස වෙන්නේ. And there is another definition: marketing is so basic that it cannot be considered a separate function of a par with others, such as manufacturing or personal. The marketing, I told that it is a functional activity. There are different functional activities. Manufacturing, operations, inbound logistics, outbound logistics, human resource, accounting, finance, functions. Functions function marketing. Marketing is actually interrelated with all those other functions. With marketing, forecasting, costing, accounting, finance, in order to make decisions. Examples productions, productions demand forecast supply details marketing support marketing sales representatives la ඒ වගේ කට්ටිය තමයි ගිහිල්ලා ওই details අපිට gather කරන් එන්නේ, right? Because they are the ones who are talking and directly engaging with the customers. Then product organization ke production emnata factory gatot eke inna kattiya supervisors la managers they are not going to talk with the customers. The marketers la thamai ara intermediary wage customer and the organization එක මැද්දේ ඉඳගෙන ඒ අදාළ input data අපිට දෙන්නේ. එතකොට marketing කියන දේ separately තියෙන්න බෑ business organization එකක. ඒක අනිත් functions අනිත් departments ඒ හැම එකක් එක්කම interrelated වෙන්න ඕනේ. It is a first and a central dimension of the entire business. ඒක තමයි ඒක core එකක් විදිහට තියෙනවා. Central dimension. It is the whole business seen from the point of view of the final result, that is from the customer's point of view. එතකොට හැම වෙලේම marketing වල අපි කියන customer තමයි අපි at the center of focus අපි තියාගන්න කියලා. ඒතර හැම වෙලේම customer ගේ point of view එකෙන් අපි දේවල් දකින්න ඕනේ. Business success is not determined by the product but by the customers. කියලා Peter Drucker කියලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ business organization එකක් කියන්නේ product එකක් හරි service එකක් හරි මේ profit orientation එකක් ඇතුව customer ට දෙන එකනේ. ඒතර ඉස්සර කාලේ නම් ගොඩක් කලාවට business එකේ success එක විදිහට දැක්කේ sales ඒ වගේ financial performances. But now of course business එකක success එක තීරණය කරන main reason එක වෙන්නේ customers ලා. So customer satisfaction will determine it. If the customers are not satisfied, they will not buy our products, and then what happens is our demand will fall and our sales will go down and no profits will be generated. Right? So that is why we are keeping the customers at the center of focus and customer satisfaction at the focus, right? And also another definition is saying that marketing is an art and also a science of choosing the target markets and keeping and growing customers through creating, delivering and communicating superior value. There may definitions ගොඩක් තිබ්බට මම හිතන්නේ ඔක්කොම පාඩම් කරගන්න ඕනේ හරියට එකක් හෝ දෙකක් පාඩම් කරගත්තා නම් ඇති වේවි. ඒතර මේක marketing කියන දේ we are saying that it is both an art and a science. එතකොට science එකක් කියලා කිව්වහම ඒකේදී අර
knowledge base එක knowledge foundation එකක් අපිට අවශ්‍ය වෙනවා marketing වලට. සහ art එකක් කියලා කියන්නේ it's like a skill. ඒකට මිනිස්සුත් එක්ක හැසිරෙන්න ඕන විදිය, මිනිස්සුත් එක්ක ගනුදෙනු කරන්න ඕන විදිය, ඒ market එක sense කරන්න ඕනේ. ඒ වගේ ඒවා වෙලා එක art එකක්. Science එකක් කිව්වම we have different theories, models, concepts ඊළඟට ඒ වගේ දේවල් අපිට අවශ්‍ය වෙනවා marketing කියන දේ හරියට මේව කරගන්න. එතකොට ඒ ආර්ට් එකක් විදිහටත් සයන්ස් එකක් විදිහටත් අපි යූස් කරනවා මාකටිං හරියම මාකට් සෙග්මන්ට් එක ටාගට් මාකට් එක අයිඩෙන්ටිෆයි කරගන්න. ඒ වගේම ඒගොල්ලන්ව අපිට රඳා පවත්වා ගන්න සහ ඒගොල්ලන්ගේ number of customers increase කරගන්න. කොහොමද අපි මේ දේ කරන්නේ? By generating, delivering and communicating superior value. හරිද? එතකොට මෙතන හැම වෙලේම superior value එකක් වෙන්නේ compared to the competitors. Right. It was a value delivery process. Like value කියන දේ we as marketers we are keeping at the center of focus. ඒකට අපි ගොඩක් focus කරනවා value එක කොහොමද customer ට deliver වෙන්නේ කියලා. ඒක traditionally අපි ගත්තොත් මේක physical process එකක් විදිහට ගිහින් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි value එක create කරලා ඒක create කරන්නේ හැම වෙලේම product එකක් produce කරලා make the product නැත්නම් designing the product ඊට පස්සේ අපි කරන්නේ ඒක නිකම්ම sell කරනවා sell කරන්න අපි ඒක advertise කරලා distribute කරනවා promotions තුලින්. ඒතර ඒක තමයි traditionally value එක deliver වුණේ customer ට. නමුත් දැන් වෙනකොට අපි අර customer ව ගොඩක් center එකේ තියාගන්න නිසා අපේ value creation එක delivery එක වෙනස් වෙලා තියෙනවා. ඒතර අපි ඉස්සෙල්ලාම choose කරගන්න ඕනේ අපි මොකද්ද generate කරන value එක කියලා. That is done through segmenting, targeting and positioning. ඒතකොට segmenting කියන්නේ අපි දන්නවා දැන් අපේ market එක ගත්තොත් ඒකේ ඉන්නේ there are different types of consumers, right? Different characteristics, different beliefs, different age groups. ඒතර අපි segment කරනවා demographic, psychographic, behavioral වගේ segmentation bases වලින් අපි segment කරලා market එක අපි identify කරගන්නවා එක homogeneous group එකක්. Homogeneous group එකක් කියන්නේ සමාන characteristics පෙන්වන කරන customers ලා කොටසක් අපි තෝරගන්නවා. එතකොට ඒ වගේ කොටස් කීපයක් අපිට මේ ටාගට් කරන්න පුළුවන්. ඒතර segmenting ඊට ටාගට් කරන්න අපි කොයි විදිහටද ඒක select කරගන්න segments වලට අපි එකම service එකක් දෙනවද එකම product එකක් දෙනවද එහෙම නැත්නම් වෙනස් services and products දෙනවද එහෙම නැත්නම් personalized products and services දෙනවද කියන එක තමයි targeting strategies වලින් අපි බලන්නේ. So position කරන්න ඕනේ. Positioning කියන්නේ අපි හැම අපේ value එක generate කරන value එකෙන් නැත්නම් අපේ product එක customer ගේ mind එකේ ඒක ලස්සනට අඳින්න ඕනේ right එතකොට ඒක ඒව ටික ඔක්කොම සිද්ධ වෙන්නේ under the action of choosing the value ඊළඟ second එක වෙන්නේ providing the value එතකොට අපි කොහොමද මේ value එක provide කරන්නේ to the customers that is through the development of the product or the service and we have to price it considering the competitors prices and also our costs ඊට පස්සේ සාමාන්‍යයෙන් අපේ value එකට සරිලන price එකක් අපි දෙනවා ඒ කියන්නේ pricing strategies වල අපි ඉස්සරහට කතා කරයි කොහොමද අපි price කරන්න කියලා. ඒතර ඒවත් තුලින් තමයි අපි අපේ value එක customer ට දෙන්නේ right that is how we provide our value to the customers and then the final stage is to communicate this value to the customers. So අපි කොහොමද මේක communicate කරන්නේ through communication and promotion and distribution. Promotions කියලා කිව්වමත් අපිට ගොඩක් වෙලාවට මතක් වෙන්නේ only advertising, right? But the promotional mix has several elements like advertising, digital marketing, integrated communications, events and sponsorships, sales promotions, direct marketing, වගේ ගොඩක් දේවල් වලින් consist වෙන promotional mix එක. So the distribution ගැන කතා කරනකොට now because as we are living in a internet based world now most of the products and services are delivered to the customers through online platforms. එතකොට direct physically යන මේ platforms උත් තියෙනවා distribution සිද්ධ වෙන. ඒතර ඒවන් through තමයි අපි අපේ value එක customer ට communicate කරන්නේ. ඒතර මේක අපිට බෙදන්න පුළුවන් as strategic marketing and tactical marketing විදිහට මේ sequence එක. ඒතර එහෙම තමයි differ වෙන්නේ අතීතයේ අපි කොහොමද value එක deliver කරේ සහ දැන් අපි කොහොමද value එක create කරන්න කියන එක. එතකොට ගොඩක් වෙලාවට ඉස්සර කාලේදී අර make and sell කියන concept එකේ තමයි
හිටියේ. ඒ කියන්නේ telling and selling කියලා අපි කියන ඒ method එකට. ඒතර ගොඩක් වෙලාවට අපි කරේ advertise කියන්නේ telling and selling කියලා. කියන්නේ telling කියන්නේ we are informing, right? Through advertising what we do is we are informing and persuading our customers and making sure that the customers do recall our brand. නේ. එතකොට ඒ වගේ දේවල් තමයි ගොඩක් වෙලාවට ඉස්සර අපි traditional method එකේදී traditional view of marketing එකේදී සිද්ධ වුණේ. ඒකට හැම වෙලේම business එක දැක්කේ production orientation එකකින්. يعني manufacturing process එකක් විදිහට තමයි හැම වෙලේම දැක්කේ. නමුත් දැන් වෙනකොට අලුත් modern view එක වෙලා තියෙන්නේ business එක අපි දකින්නේ as a value creating and a delivering process. හැම අවස්ථාවෙදීම manufacturing එකට කලින් ඉඳන් අපි මේ value එක ගැන හිතනවා. ඒකට අපි customer ගේ needs and wants මොනවද කියලා බලනවා. ඒවා fulfilled වෙලා තියෙන ඒවා needs the fulfill which the needs the එහෙම කියලා අපි හොයලා බලලා තමයි අපි value එකක් generate කර ගන්න. එතකොට mostly we are trying to satisfy our customers needs and wants. So most important thing that you have to keep in mind is that marketing is always trying to make selling unnecessary. So අපි මම කලින් කිව්වා වගේ අපි හරියට marketing කියන දේ කරොත් අපිට ඇත්තටම අනවශ්‍ය විදියට effort එකක් cost එකක් දරන්න අවශ්‍ය වෙන්නේ නැහැ to sell our products, right? If the customers are willing to buy, if there is an unfulfilled need in the market, then the customers will automatically but spontaneously they will buy our products. We don't have to share extra costs or efforts in promoting or advertising them. Right? The process of choosing the value of කතා කරා STP තුලින් තමයි value එක choose කරගන්නේ, and then we have to communicate the value. Communicate කරන්න promotions තුලින් ඊළඟට create කරන්න through product and pricing. So the promotion again process එකක් විදිහට අපි ගත්තොත් it's a process of creating, delivering, communicating and also sustaining the value. එතකොට අපි කියව customer satisfaction එක customer relationships maintain කරනකොට අපිට ගොඩක් අවශ්‍ය වෙන දෙයක් තමයි මේ value එක sustain කිරීම. Then business organizations වල අපිට දකින්න තියෙන major concern එකක් තමයි that they are not sustaining their value. ඒගොල්ලෝ market එක අල්ලගත්තන් පස්සේ they are reducing their quality, right? They are reducing or diminishing the quality of their products or attributes. ඒතර ඒ එහෙම කරන්න හොඳ නැහැ. ඒක තුලින් අපිට අපේ value එක sustain කරගන්න බැරි වෙනවා, right? And also marketing mix එක අපි ගත්තාම product එක තියෙනවා, right? Price එක තියෙනවා. ඊළඟට අපි different channels through එක අපි මේ customer to deliver කරනවා. So promotions are there, and also new product development and positioning. New product development කියන එකේ අපි හැම වෙලේම ඉන්නවා. ඒ කියන්නේ අලුත් product ideas අලුත් customers ලගේ evolve වෙන needs වලට හරියන product එකක් අපි offer කරන්න නම් අපි හැම වෙලේම new product development එකත් එක්ක engage වෙන්න ඕනේ. That's marketing programs අපි ගත්තාම marketing management විදියට අපි කතා කරනවා. එතකොට ඒව ඔක්කොම mix එකටයි process එකටයි interrelatedly බලපානවා. ඊට පස්සේ ආයි කියනවා marketing කියන දේ අපි broadly define කරන්න පුළුවන් අපිට other than being profitably managing the customer relationships. Broadly අපි define කරොත් it's a social and a managerial process. ඒතර නිකම් management process එකක් නෙමෙයි මේක. It's also a social, there is a social component for marketing. ඒතර හැම වෙලේම අපි මිනිස්සුන්ගේ societal well-being ගැනත් බලන්න ඕනේ marketing එකේදී. නිකම්ම product එකක් දීලා ඉන්නේ නැතුව ඒ product එක ගුණදායක දෙයක්ද ඒක නරක දෙයක්ද කියන එක ඒ societal පැත්ත අපි බලන්න පටන් අරගෙන තියෙනවා marketing වලින්. There are a social and a managerial process by which individuals and groups obtain what they need and want through creating, offering and exchanging products of value with others. In a narrow business context, marketing involves building profitable value-led exchange relationships with customers. ඒතර හැම වෙලේම අපි කියන narrow perspective එකක් වෙන්නේ marketing වලින් අපි ගොඩක් වෙලාවට අපි concern කරන්නේ only on the profit generation and also the value creation.
ඒ දෙක ගැන විතරක් නම් අපි බලන්නේ අපි දෙන value එකට customer ගෙන් අපි in return price එක charge කරනවා. එන්න ඒ දේ විතරක් නම් අපි focus කරන්නේ it's a narrow perspective එකක් කියලා කියනවා. So we have to be very broad. ඒක තමයි අපි customer ගේ society well being එක. එහෙම නැත්නම් society as a whole අපි එකට හොඳ දෙයක්ද නරකක්ද අපි කරන්න කියන එක අපි consider කරලා ඒ අනුව අපේ product එක සමාජයට දෙනවා නම් අන්න අපි ඒක broad perspective එකක් විදිහට කියනවා. Right, and then there are essential requirements to be fulfilled with respect to marketing. The identification of consumer needs. එතකොට හැම වෙලේම අපි customer ට මොනවද අවශ්‍ය කියලා බලන්න ඕනේ. What do they need and how and why and by whom it is requested කියලා බලන්න ඕනේ. එතකොට the definition of target market segments. එතකොට අපි customer ගේ needs ටික identify කරගන්න. දැන් අපි marketers ලා විදියට as an organization we are representing as marketers we might be representing a particular organization, right? So for that organization they don't have the full capacity or the required resources to produce or to provide the products and services to the entire group of customers. So අපි ලංකාව ගත්තොත් ලංකාවේ ඉන්න හැම මිනිස්සෙටම අවශ්‍ය වෙන විදිහේ භාණ්ඩයක් හදලා දෙන්න ඕන කරන resources සහ ඒ capabilities organization එකට නැති වෙන්න පුළුවන් because of the limited resources mainly. And also හැම මිනිස්සයාටම තියෙන්නේ එකම අවශ්‍යතාවය නෙමෙයි වෙන්න පුළුවන්. The needs and wants are different. ඒතර පුද්ගලයන්ගෙන් පුද්ගලයාට වෙනස් වෙනවා සහ ඒවා manage කරන්න අමාරුයි marketer කෙනෙක්ට. ඉතින් ඒක නිසා තමයි අපි ඇත්තටම මේ segmenting targeting කරලා අපි cater කරන segment group එක හොයාගන්න අවශ්‍ය වෙන්නේ. ඒතර අපි හරියට අපේ target market එක අපේ market segment එක අපි define කරගන්න. Right, එතකොට ඒක STP වලත් අපි කතා කරනවා. ඊළඟට the creation of a differential advantage within the target segments. ඒතකොට ඒක තමයි අපි competitors ලත් එක්ක නෙමෙයි ගනුදෙනු කරන්නේ. Business organization has different other competitors who are competitively acting in the market. ඒතකොට ඒගොල්ලෝගෙන් differentiate වෙච්ච advantage එකක් අපි customer ට දෙන්න ඕනේ. එහෙම දුන්නේ නැත්නම් අපේ customers ලා අපිව දාලා යනවා. ඒතකොට හැම වෙලේම ඒක unique, creative, distinct, competitive advantage එකක් වෙන්නට ඕනේ. එතකොට මොකද්ද need එකක් කියන්නේ, මොකද්ද want එකක් කියන්නේ, and what is meant by demand. ඒතකොට need එකක් කියන්නේ අපි දන්නවා අත්‍යවශ්‍ය දෙයක්. අපි ඒක මිනිස්සුන් විදිහට fulfill කරගන්න ඕනේ. A state of felt deprivation of some basic satisfaction. ඊළඟට want එකක් කියලා කියන්නේ අපි කොහොමද අපේ අවශ්‍යතාවයන් fulfill කරගන්නේ. ඒ කියන්නේ එක විදි තියන්න පුළුවන්. දැන් ආහාර කියන අවශ්‍යතාවය අපි fulfill කරගන්න එක විදි දේවල් පරිභෝජනය කරනවා. බත් කනවා වෙන්න පුළුවන්, McDonald's එකෙන් කනවා වෙන්න පුළුවන්, ඉන්දියාප්පු කනවා වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේ එක විදි වලට තමයි අපි කියන්නේ wants කියලා. Right, different objects that will satisfy our needs. ඊට පස්සේ මොකද්ද demand කියන්නේ? Wants are backed by the ability and willingness to buy. අපි දන්නවා දැන් marketers ලා tell වෙන ලොකු blame එකකුත් තමයි අනවශ්‍ය wants generate කරනවා කියන එක. එතකොට මේ different wants තියෙනවා. දැන් අපිට බත් කන්න පුළුවන්, McDonald's එකෙන් කන්න පුළුවන්, ඉන්දියාප්පු කන්න පුළුවන්. එතකොට හැම මිනිස්සෙක්ටම බැරි වෙන්න පුළුවන් McDonald's එකෙන් කන්න. එතකොට want එක තිබ්බට මට ඕන වුණාට McDonald's එකෙන් කන්න මට සල්ලි නැති වෙන්න පුළුවන්. තව කෙනෙක්ට වෙන්න පුළුවන් සල්ලි තිබ්බට එයා කැමති නැහැ McDonald's එකෙන් කන්න because of the junkness of the food. ඒතර කැමැත්ත සහ හැකියාව තියෙන්න ඕනේ ඒ උවමනාව ඉටු කර ගන්න. ඒක demand එක වෙන්න නම්. ඒතර wants that are backed by an ability and willingness to buy, we call it demand, right? ඒතර marketers අර පුළුවන් මේ හැම දෙයකම ඇත්තටම මේ influence කරන්න. දැන් needs වලට නම් influence කරන්න බෑ. නමුත් for wants and also for demand they can influence. Marketing as demand management. එතකොට අපිට marketing කියන දේ තුලින් ඇත්තටම ලොකු කාර්යභාරයක් සිදු වෙනවා. ඒතකොට ඒක අපිට demand එක අපි manage කරගන්න පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. ඒතකොට අපි marketing manager කෙනෙක්ට ඇත්තටම influence කරන්න පුළුවන් the level of demand.
ඊට පස්සේ timing of the demand and also කොහොමද මේ demand එක හැදලා තියෙන්නේ කියන එක, the composition of the demand. ඒ වගේ ඒ factors තුනටම market කෙනෙක්ට influence කරන්න පුළුවන්. and මේම influence කිරීම තුලින් market එකට පුළුවන් උදව් කරන්න business organization එකේ goals and objectives achieve කරගන්න. Right. So with that, we are coming to the different types of demands that are available. The negative demand එකක් කියන්නේ මොකක්ද? Consumers dislike the product. ඒ කියන්නේ negative demand එකක් තියෙන්නේ products and services වලට customer කැමති නැති අවස්ථාවන් වලදී. අපි කියන මේ product එකට තියෙන negative demand එකක් කියලා. ඒ කියන්නේ vaccination, dental work ඒ වගේ දේවල් වලට තියෙන customers ලා අපි කැමති නැහැ injection එකක් ගන්න dental එකට යන්න කැමති නැහැ නේද? ඒ වගේ වල negative demand එකක් තියෙන. නමුත් ඇත්තටම අවශ්‍යතාවයක් customer ට තියෙනවා. නමුත් එයා ඒකට කැමති නැහැ. and ඊළඟ no demand. No demand කියලා කියන්නේ unaware or uninterested about the product. ඒ කියන්නේ දැන් ඔයා යම්කිසි product එකක් පිළිබඳව දන්නේ නැත්තම් සහ ඔයාට ඒ ගැන එච්චර ලොකු interest එකක් නැත්තම් පරිපෝෂණය කරන්න අපි කියනවා ඒ අවස්ථාවේදී ඔයාට තියෙන්නේ no demand එකක් කියලා ඒ particular product එකට or service එකට. ඊළඟට latent demand කියලා කියන්නේ consumers may have strong need that cannot be satisfied by an existing product. ඒතර දැනට market එකේ හරි industry එකේ හරි තියෙන product එකකින් අතරම ඒ customer ට තියෙන ගොඩක් ප්‍රබල අවශ්‍යතාවය fulfill කරගන්න බැරි වෙන අවස්ථාවලදී අපි කියනවා ඒ product එකට or service එකට තියෙන latent demand එකක් කියලා. ඊළඟට what is a declining demand? ඒතර අපි declining demand එකක් කියලා කියන්නේ යම්කිසි product එකට or service එකකට තියෙන demand එක එන්න අඩු වෙනවා නම් එහෙම නැත්නම් අපි කියනවා consumers ලා ඒ product එක or service එක හරියම අඩු වාර ගානකට නම් අඩුම frequency එකකින් නම් ගන්න කලාතුරකින් නම් ගන්න ඒක declining demand එකක් තියෙන product එකක් or service එකක් කියලා. ඊට පස්සේ අපිට තියෙනවා irregular demand එක. ඒ කියන්නේ purchases vary on seasonal, monthly, weekly, daily or an hourly basis. එතකොට අපි ගත්තොත් වෙසක් කූඩු වලට, Christmas card වලට, ඒ වගේ products වලට තියෙන seasonal demand එකක් කියලා අපි කියනවා. Celebrations එක, seasons එක තමයි මේ demand එක change වෙන්නේ, vary වෙන්නේ. So monthly වෙන්න පුළුවන්, weekly වෙන්න පුළුවන්, daily or in an hourly basis මේ product එකට තියෙන demand එක වෙනස් වෙනවා නම් අපි කියනවා ඒක irregular demand එකක් කියලා. ඊළඟට full demand එකක් කියලා කියන්නේ consumers are adequately buying all products put into the marketplace. එතකොට ඒ කියන්නේ අපි marketers ලා අපි product එකක් ඉදිරිපත් කරන business එක මේ customers ලාට market එකට. එතකොට මේ customers ලා ඒක දාපු ගමන් කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැතුව ඔක්කොම products ටික ඒගොල්ලෝ market එකෙන් මිලදී ගන්නවා නම් අපි කියනවා ඒකට තියෙන්නේ full demand එකක් කියලා. එතකොට all full demand එකක් කියලා කියන්නේ market එකට දැම්මයින් පස්සේ product එක customers ලා අපි දාපු products ප්‍රමාණයටත් වඩා මිලදී ගන්නවා නම් ඒගොල්ලෝ එකෙන් ගොඩාක් satisfy වෙලා නම් consumers ලා තව ගන්න ඒකට request කරනවා demand කරනවා නම් අපි කියනවා ඒ demand එකට over full demand එකක් කියලා. ඊළඟට unwholesome demand එකක් කියලා කියන්නේ consumers may be attracted to products that have undesirable social consequences. එතකොට consumers ලාට පේනවා නම් මේ product එක නිසා අපිට bear කරන්න බැරි social consequences තියෙනවා කියලා ඒ product එකට ඒ service එකට එතකොට අපි කියනවා unwholesome demand එකක් තමයි පවතින්නේ කියලා. හරි ඊළඟට marketing management. So marketing and marketing management කියලා කියන්නේ two different concepts. So marketing වලින් අපි කතා කරන්නේ creating, generating, delivering and sustaining value කියලා නේ. That is marketing. But this is different from marketing. Marketing management එක කියලා කියන්නේ ඊට වඩා ගැඹුරු දෙයක්. We are sharing our efforts with respect to analyzing, planning, implementation, control ඒ වගේ ගොඩක් දේවල් සම්බන්ධව අපි effort එකක් දරනවා නම් අපි ඒකට කියනවා marketing management කියලා. ඒතර අපි analyze කරන්න ඕන අපේ customer groups මොනවද, ඒගොල්ලන්ගේ needs මොනවද, ඒගොල්ලන්ගේ අවශ්‍යතාවයන් මොනවද. ඊට පස්සේ අපි plan කරන්න ඕනේ in order to make decisions, in order to make forecasts අපි plan කරන්න ඕනේ. ඊළඟ plan කරලා විතරක් මදි අපි strategies build කරලා විතරක් මදි අපි ඒවා implement කරන්න ඕනේ. We have to initiate those plans. ඊළඟට plans initiate කරලා විතරක් මදි. We have to constantly keep monitoring them. We have to take controlling
actions ඊළඟට මොනවා හරි අපි implement කරන strategy එකක් වැරදි නම් අපි ඒකට corrective measure එකක් ගන්න ඕනේ corrective action එකක් ගන්න ඕනේ. ඒතර අපි we call it controlling. ඒතර ඒ වයින් අපි ඇත්තටම ඒ වගේ activities use කරගෙන අපි හදනවා නම් මොකක් හරි customer කෙනෙක්ට අදාළව value එකක් create කරලා build කරලා maintaining නම් අපි කියන එකට marketing management කියලා, right? Analysis, planning, implementation, control of programs to create, build, maintain beneficial exchanges with target buyers for purpose of achieving objectives. The objectives achieve කරගන්න marketers ලට ඕන වෙනවා කස්ටමර්ට beneficial exchange එකක් කරන්න. එතකොට හැම වෙලේම මම creating අපි දෙන value එකට සමාන හොඳ මිලක් අපිට කස්ටමර්ගෙන් ගන්න පුළුවන් වෙන්න. එතකොට ඇත්තටම කස්ටමර්ගේ cost එක පැත්තෙන් අපි කතා කරනකොට කස්ටමර්ගේ cost එක වෙන්නේ product එකේ price එක විතරක් නෙමෙයි. ඒක ඇවිල්ලා just the financial cost. ඒක එහා ගිහපු වෙන customer දරන costs ගොඩක් තියෙනවා. ඒතට ඒ costs ඔක්කොම එක්ක compare කරලා beneficial වෙන value එකක් තමයි අපි customer ට හැම වෙලේම දෙන්නේ. So we have to always create and build, maintain beneficial exchanges with our target customers. එතකොට එහෙම කරොත් තමයි we can support the organization in achieving their business goals and objectives. The process of planning, executing and controlling of marketing process of analyzing opportunities, selecting the target markets, designing products, pricing, distribution and promotion of goods and services. So simply this is all about the marketing mix, right? We have to analyze the opportunities. So the business organization, we know that they are acting or operating in a business environment with respect to a lot of influences generated by different the factors and forces willing create when influence එකෙන් තමයි influence එක තමයි අපි organisation එකක් ඇත්තටම operate වෙන්නේ in the business environment. ඒතර ඒ අවස්ථාවේදී අපිට external factors and forces ඇත්තටම generate කරන both opportunities and threats. එතකොට අපි marketers විදිහට we have to always be sensitive to the business environment. එහෙම ඉන්න එක තුලින් අපිට පුළුවන් වෙනවා analyze කරගන්න business environment එකේ තියෙන opportunities. ඒ identify කරගන්න opportunities අපිට පුළුවන් ඒව තුලින් අපිට පුළුවන් කස්ටමර්ගේ unfulfill වෙලා තියෙන needs මොනවද කියලා බලලා ඒව fulfill කරන්න. එතකොට අපිට ඒ අවස්ථාවේදී අපිට අර මම කලින් කිව්වා වගේ අපිට හැම කස්ටමර්ගෙම needs fulfill කරන්න බෑ. ඒක නිසා අපි target අපේ market segments identify කරගන්න ඕනේ. ඒකට අදාළව design කරන්න ඕනේ අපේ products සහ pricing strategies. ඊට පස්සේ අපි ඒක හරියට available කරන්න ඕනේ customer-ට and also we have to communicate. දේවල් කරලා විතරක් we have to make sure that we are informing and communicate the customers about our products and our benefits. එතකොට අපිට තේරෙනවා marketing සහ marketing management කියලා කියන්නේ two different concepts කියලා. එතකොට marketing management එකේ කාර්යභාරය ඒ කියන්නේ ඒක evolve වෙවි තමයි තියෙන්නේ හැම වෙලේම. ඒ කියන්නේ business environment එකේ පවතින තත්ත්වයන් ඊට පස්සේ competitors ලා ඒ වගේ හැම ඒ factors මත වෙනස් වෙවි evolve වෙවි තවත් ඒකේ අර්ථය කියන්නේ broad කියන්නේ ඒකේ කාර්යභාරය තවදුරටත් පුළුල් වෙවි තමයි පවතින්නේ marketing management වල. ඊළඟ marketing management කියලා කියන්නේ it's a process. ඉතින් මේ process එකේ කීපයක් තියෙනවා අපි කරන්න ඕනේ දේවල්. ඒ process එක එතකොට පටන් ගන්න අපි market opportunities analyze කරනවා. By analyzing the market opportunities, we will be able to identify the unfulfilled gaps and needs in the market. ඊට පස්සේ අපි ඒ marketing opportunities අපි identify කරගත්තෙන් පස්සේ ඒවට අපි reach out කරනවානේ. ඒ කරනකොට අපිට ඒ කරන්න වෙන්නේ
by formulating marketing strategies. ඒතර normally strategy එකක් කියලා කියන්නේ අපි කොහොමද අපේ goals and objectives achieve කරගන්නේ කියලා. ඒකවල දැන් මෙතනදී අපි market එකේ opportunity එකක් identify කරගත්තාම අපි කොහොමද ඒ opportunity එකෙන් උපරිම ප්‍රයෝජන ගන්නෙ? ඒකට අපි strategies formulate කරන්න ඕනේ, ඒව implement කරන්න ඕනේ. ඒතර මේ strategies තමයි target marketing strategies, ඊළඟ new product development strategies, ඊළඟ product life cycle strategies, ඒ වගේ strategies ගොඩක් තියෙනවා. ඒතර STP related වෙන strategies ගොඩක් තියෙනවා. අපිට පුළුවන් කොහොමද අපි segment කරන්නේ, ඊට පස්සේ targeting වලත් තියෙනවා එක strategies අපිට use කරන්න පුළුවන්. අපි එක segment එකකට විතරක් නම් ඒ කියන්නේ අපි අපේ මුළු එක segment එකක් විදියට අපි අපේ මුළු හැම කස්ටමර්ටම එක product එකක් දෙනවා නම් ඒක අපි කියනවා mass marketing කියලා. ඊට පස්සේ අපි වෙනස් products and services different segments වලට දෙනවා නම් අපි කියන එක differentiated targeting කියලා. ඔය වගේ niche marketing ඒ වගේ එක strategies තියෙනවා අපිට use කරන්න පුළුවන්. it is new product එකක් අපි market එකට දානකොට අපි පාවිච්චි කරන strategies තියෙනවා. ඉස්සෙල්ලාම අපි prototype එකක් research එකකින් පටන් අරගෙන needs identify කරගෙන prototype එකක් මේ කස්ටමර්ට දීලා ඊට පස්සේ අපි මාකට් එකට ඒක ලොන්ච් කරන්න ඕනේ. වගේ අලුත් new product එකක් සම්බන්ධව තියෙන strategies වෙනමම අපි කතා කරනවා. ඊට පස්සේ product life cycle එක කියලා කියන්නේ product එකක් අපි introduce කරායින් පස්සේ ඒ product එකේ ගමන කොහොමද? ඒ කියන්නේ ඒක අපි market එකට introduce කරනවා, ඊට පස්සේ ඒක පොඩ sales වැඩි වෙලා grow වෙනවා. growth එකත් එක්ක ඒක එක්තරා peak level එකකට එනවා maturity එකත් එක්ක. ඊට පස්සේ maturity එකෙන් පස්සේ various reasons නිසා demand එක අඩු වීම හෝ ඒ product එක තවදුරටත් මේ තාක්ෂණයට ගැලපෙන්නේ නැතිවීම වගේ දේවල් නිසා ඒ product එකට තියෙන ඉල්ලුම අඩු වීමත් එක්ක ඒක declining stage එකට පත් වෙලා අභාවයට පත් වෙලා යන්න පුළුවන්. ඒතර ඒ වගේ ඒ stages වලදී අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් strategies එක දේවල් තියෙනවා. ඒතර ඒ වගේ ඊට පස්සේ step එක තමයි අපි marketing programs develop කරන්න ඕනේ. එතකොට අපි marketing programs develop කරනකොට physical product එකක් නම් product price place promotions කියන හතර marketing mix එක අපි ඒ පිළිබඳව ඒ components කොහොමද අපි මේවා කරන්න කියලා මේ දැනගන්න ඕනේ. ඒවට අදාළවත් marketing programs develop කරන්න ඕනේ. එතකොට ඒක service එකක් නම් අපි දෙන experience එකක් නම් people process physical evidences ගැන අපි බලන්න ඕනේ. ඊළඟ managing the marketing effort. එතකොට අපි effort එකක් නෙමෙයි දරන්නේ මේ කස්ටමර්ට හොඳ උපරිම value එකක් generate කරන්න. ඊට පස්සේ ඒක ඒ process එකේ ඊළඟට අපි බලන්න ඕනේ manage කරගන්න මේ marketing effort එක. ඒකට අපි plan කරන්න ඕනේ. අපි ඉස්සරහට අදාළ decisions ගන්න planning, strategic planning එකට අපි යන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ strategies අපි implement කරන්න ඕනේ. ඊළඟට ඒ කියන ඒ effort එක අපි දරන effort එක අපි නිකම්ම යන්න දීලා බලාගෙන ඉන්න හොඳ නැහැ. ඒක අපි control කරන්න ඕනේ. ඒකත් එක්කම දිගටම ඉන්න ඕනේ. continuously ඒක control කරන්න ඕනේ. ඒකේ මොනවා හරි develop වෙන්න ඕනේ තැන් තියෙනවා නම් අපි ඒකට corrective measures ගන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ අපි කතා කරන the role of marketing. ඒකට marketing කියන දේ ලොකු role එකක් play කරනවා. ඒක society එකේ ලොකු role එකක් play කරනවා. ඒ වගේම තමයි business organization එකක් ඇතුළේ role එකක් play කරනවා. එතකොට society එකේ මොන වගේ role එකක් marketing play කරන්නේ? It is delivering a higher standard of living. එතකොට marketing වලින් අපි හැම වෙලේම society එකේ ඉන්න individuals ලගේ well being එක වැඩි දියුණු වෙන විදිහට එයාලගේ living standards වැඩි වෙන විදිහට product එකක් or service එකක් deliver කරනවා. කියන්නේ value එකක් අපි දීම තමයි marketing වලින් ඇත්තටම සිද්ධ වෙන්නේ. marketing වල role එක වෙන්නේ in the society the delivery of a higher standard of living for the individuals of a society. The standard of living of the people of any society is determined by the level of quality of marketing activities. ඒක තමයි. එතකොට අපි දැන් අපි කලින් කිව්වා වගේ අපි product එකක් මේ market එකට දැම්මයින් පස්සේ ටිකක් කල් යනකොට අපිට customers ලා ඉන්නවා කියලා තේරෙනකොට customers ලා වැඩි වෙනවා කියලා තේරෙනකොට අපි quality එක අඩු කරනවා. product එකේ විතරක් නෙමෙයි marketing activities හැම දෙයකින්ම වගේ අපේ quality එක අඩු වෙන්න පුළුවන්. අපි distribute කරන්න, promote කරන්න, price කරන්න කරන මේ ඒවට යොදවන effort එක අඩු වෙන්න පුළුවන්. ඒ වයින් අපේ quality එක අඩු වෙනවා ඒ marketing activities වලින්. එතකොට ඇත්තටම මේකෙන් සිද්ධ වෙන්නේ society එකේ ඉන්න individuals ට දෙන output එකේ quality එක අඩු වීමක්. ඉතින් ඒක
ඒක නිසා හැම වෙලේම මාකටිං වලින් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා සොසයිටි එකේ ඉන්න මේ මිනිස්සුන්ගේ ස්ටෑන්ඩඩ්ස් ඔෆ් ලිවිං වැඩි වෙන විදිහට මාකටිං හැම ඇක්ටිවිටි එකකම වැඩි ක්වොලිටි එකක් මේන්ටේන් කරන ගමන් හොඳ වැලියු එකක් කස්ටමර්ට මේ ඉන්ඩිවිජුවල්ස්ලාට මිනිස්සුන්ට දෙන්න. ඒ වගේම තමයි creating a flow of goods and services from firm sector to household sector. කියන්නේ දැන් අපි ආර්ථිකයක් හරි economic system එක ගත්තාම ඒ කියනවානේ කුටුම්බ ඊට පස්සේ ව්‍යාපාර government එකේ ඉන්නවා. එතකොට හැම වෙලේම business organizations ඒ කියන්නේ firm එක පැත්තේ ඉඳන් production පැත්තේ ඉඳන් හැම වෙලේම කුටුම්බ වලට එහෙම නැත්නම් households වලට එහෙම නැත්නම් consumption sector එකට හොඳ effect හොඳ smooth flow එකක් තියෙන්න ඕනේ products and services වල. ඊළඟට මාකටිං ප්ලේ කරන රෝල් එක ඉන බිස්නස් ඕගනයිසේෂන්. ව්‍යාපාරයක් ඇතුලේ මාකටිං වල තියෙන කාර්යභාරය මොකක්ද කියන එක. Marketing is both an overall business philosophy and also a functional area of management. And also it is a skill. අදට මම කලිනුත් කිව්වා business philosophy එකක් එහෙම නැත්නම් orientation එකක් විදිහටත් රෝල් එකක් ප්ලේ කරනවා. ශ්‍රිතයක් විදිහට management function එකක් විදිහටත් කාර්යභාරයක් ඉටු කරනවා. ඒ වගේම තමයි marketing එක ඇවිල්ලා skill එකක් විදිහටත් ලොකු වැඩ කොටසක් කරනවා. එතකොට අපි functional area එකක් විදිහට අපි ගත්තොත් marketing management වල අපි ගොඩක් කතා කරා අපි ඇනලයිස් කරනවා ප්ලෑනින් ඊට පස්සේ ඉම්ප්ලිමන්ට් කරනවා ඒවා කන්ට්‍රෝල් කරනවා ඒ වගේ දේවල් අපි කිව්වා මාකටිං මැනේජ්මන්ට් තුලින්. එතකොට මාකටිං මැනේජ්මන්ට් ෆන්ක්ෂනල් ඒරියා එකක් විදිහට අපි ගත්තොත් ඔය කාර්යභාරයන් ටික තමයි කරන්නේ ඇනලයිසිං ප්ලෑනින් ඉම්ප්ලිමන්ටිං ඇන්ඩ් කන්ට්‍රෝලිං. ඊට පස්සේ which is also called as marketing management, right? It was a role of marketing in terms of හරි එතකොට අපි දැන් මේ ෆන්ක්ෂන් එකක් විදියට අපි රෝල් එක ගැන කතා කරනකොට ඒකදී අපි හැම වෙලේම ફોકસ කරන්නේ මාකටිං ඇක්ටිවිටීස් වල ඒවා ඔබ්ජෙක්ටිව්ස් වලින් අපි ෆුල්ෆිල් කරගන්න උත්සාහ කරන්නේ එෆිෂියන්සි එක. ඒතකොට මාකටිං ෆන්ක්ෂන් එකක් is dedicated to efficiency කියලා තමයි අපි කියන්නේ. ඒතර efficiency එකෙන් අපි මෙතනදී marketing වලදී අපි efficiency එක කියලා mean කරන්නේ ඇත්තටම සාමාන්‍යයෙන් අපි අපේ general මේ definition එක වෙන්නේ Peter Drucker අනුව නම් doing things right. එහෙම නැත්නම් අපි කියන්නේ හැම වෙලේම අපි අඩු resources ප්‍රමාණයකින් වැඩි outcome එකක් බලාපොරොත්තු මේ achieve කරගන්න උත්සාහ කරනවා කියන එකනේ. ඒතර අවම waste එකකින් වැඩි productivity එක increase කර ගැනීමක් තමයි efficiency කියලා කියන්නේ, right? Ability to minimize the use of resources in achieving the organizational goals and objectives, right? Doing things right. ඒ තමයි efficiency කියලා කියන්නේ. marketing වලට අදාළව efficiency එක අපි achieve කර ගන්නවා කියලා කියන්නේ ගොඩක් වෙලාවට අපි marketing mix එක අපේ marketing mix එක ගැන තමයි අපි එතනදී ගොඩක් focus කරන්නේ. ඒ කියන්නේ product price place promotions කියන ඒ components හතර දිහා තමයි අපි marketing වලදී efficiency එක increase කරනවා කියලා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒතකොට ගොඩක් වෙලාවට efficiency එක කියලා කිව්වම ඒක ගොඩක් අර short term මේ දැක්මක් තමයි තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ ගොඩක් කෙටි කාලීන පැවැත්මක් තියෙන අදහසක් තමයි මේකෙන් ඇත්තටම පෙන් කරන්නේ සහ කිව්වා වගේ maximum output එකක් achieve කරගන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා by using a minimum number of inputs. හැබැයි philosophy එකක් කියලා කියන්නේ ඊට වඩා එහාට ගිය broad දෙයක්. ඒකට මේකෙදී ඇත්තටම දීර්ඝකාලීන අනාගතය පිළිබඳව අපි focus කරලා තමයි marketing ක්‍රියාත්මක වෙන්නේ. Marketing is much broader than selling. අපි කලින් කිව්වනේ selling වලට වඩා එහා ගිය ලොකු concept එකක් marketing කියලා කියන්නේ කියලා. It is not a specialized activity at all. It encompasses the entire business. එතකොට marketing කියලා කියන්නේ එක department එකකට හෝ division එකකට විතරක් සීමා වෙච්ච activities ප්‍රමාණයක් නෙවෙයි. ඒක ඇවිල්ලා business එකේ හැම department එකක හැම අංශයකටම අදාළ වෙන දෙයක් ඇත්තටම කියනවා. ඒකට it cannot be considered a separate function. It is the whole business seen from the point of view of its final results. That is from the point of view of a customer. The customer දෘෂ්ටි කෝණයෙන් අපි හැම වෙලේම business එකේ හැම functional area එකක්ම අපි බලන්න ඕනේ කියන එක තමයි එකකින් කියන්නේ. ඒක separate function එකක් විදිහට අපිට කවුරුම වෙලාවකවත් සලකන්න බෑ marketing කියන දේ. ඊළඟට concern and responsibility for marketing must therefore permeate all areas of the enterprise. ඒක තමයි business එකේ හැම area එකකටම මේක විහිදලා යන්න ඕනේ marketing කියන දේ activity එක. Business success is not determined by the product but by the customers. අපි කලින් කිව්වනේ ඒක. ඒතර customer centric thinking එකක් හැම වෙලේම business එකක් වුණාම තියෙන්න ඕනේ. ඒක තමයි අපි marketing orientation එකක්. එහෙම නැත්නම් as a philosophy අපි කියන්නේ හැම වෙලේම customer center එකේ තියාගෙන customer centric thinking එකක්
හැම වෙලේම marketing activities drive කරන්න ඕනේ. ඒතර every department, every section, level of management should be customer oriented. Organization එකේ තියෙන හැම ශ්‍රිතයක්ම හැම function එකක්ම ඒ වගේම departments හැමදේම sections, divisions ඒ හැම දෙයක්ම හැම level එකක්ම management levels තියෙනවා top, middle, front line ඒ හැම level එකක්ම ඒ හැම දෙයක්ම organization එකේ customer වටා තියෙන්න ඕනේ කියලා තමයි ඒකෙන් අදහස් වෙන්නේ as a philosophy. එතකොට මේකෙදි දැන් මේ ෆන්ක්ෂන් එකක් විදිහට අපි efficiency එක ගැන focus කරනවා වගේ philosophy එකේදී අපි effectiveness එක ගැන තමයි බලන්නේ. That is doing the right thing according to Peter Drucker, and that is the ability to achieve the appropriate objectives in a timely manner. එතකොට මේකේදී අපි ගොඩක් වෙලාවට marketing වල philosophy එක effectiveness එක achieve කරගන්නවා කියලා කියන්නේ the ability to create and keep profitable customers. එතකොට marketers ලා විදිහට අපිට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ අපේ product එකට or service එකට customers ලව attract කරගන්න, create කරගන්න සහ ඒගොල්ලෝ එකපාරක් විතරක් අපේ එක product එකක් විතරක් එකපාරයක් ගන්නවා නෙමෙයි. නමුත් අපිත් එක්ක දිගින් දිගටම රැඳිලා ඉන්න profitable customers ල ප්‍රමාණයක් එකතු කර ගැනීම, ඇති කර ගැනීම තමයි අපි මෙතනදී effectiveness එක විදිහට දකින්නේ. එතකොට හැම වෙලේම අර කලින් කිව්වා වගේ මේක long term broader perspective එකක් විදිහට අපිට කියන්න පුළුවන් as a philosophy. The role of marketing as a overall business philosophy, right? එතන අපි efficiency එකයි effectiveness එකයි අතර තියෙන සම්බන්ධය ගත්තොතින් අපි හැම වෙලේම effective සහ efficient නම් ඒ කියන්නේ අපි අපේ resources අවම පාවිච්චි කරලා අපේ appropriate goals අපි ළඟා කරගත යුතු objectives in a timely manner අපි achieve කරනවා නම් අපිට පුළුවන් organisation එකක් විදිහට thrive වෙන්න, right? success එකනොත් එහාට ගිහිල්ලා අපිට පුළුවන් thrive වෙන්න, කියන්නේ තව දුරටත් වැඩි දියුණු වෙන්න. ඊළඟට effective සහ effective උනාට අපේ strategy එක අපි operate කරන විදිහ inefficient නම්, ඒ කියන්නේ අපි අපේ operations කරගෙන යනකොට හරිම wasteful නම්, අපේ resources අපි නාස්ති කරනවා නම්, අඩු ප්‍රමාණයක් තමයි අපි මේ objectives fulfill කරගන්නේ, outcome එක අපේ පොඩි නමුත් resources වැඩියෙන් අපි පාවිච්චි කරලා තියෙනවා නම් then you can survive. හැබැයි ඒ survive වෙන්න පුළුවන් වෙන්නේ මොකද අපි අපේ appropriate අපේ objectives අපි achieve කරගන්න නිසා. එතකොට අපි ineffective but we are efficient. ඒ කියන්නේ අපි අපේ goals achieve කරගන්නේ නැහැ ඒ set time periods වලට. නමුත් අපි අපේ resources ලස්සනට පරිස්සමෙන් පාවිච්චි කරනවා, then we are dying slowly. එතකොට අපි inefficient plus ineffective නම් then we are dying quickly. ඒ කියන්නේ අපි අපේ goals achieve කරගන්නෙත් නැහැ, අනිත් පැත්තෙන් අපේ නාස්තියත් ගොඩක් වැඩි නම් අපි ඉක්මනටම die මැරිලා යනවා. As an organization, right? Okay, marketing as a skill කියලා කියන්නේ දැන් skill එකක් කිව්වහම marketer කෙනෙක්ට තියෙන ඕනේ main skills දෙකක් තියෙනවා. That is the sensing ability and also the relating ability. Sensing ability කියලා කියන්නේ ඒ කියන්නේ හැම වෙලේම marketerට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ business environment එකත් එක්ක ළඟින් ඉඳලා marketer මේ customers ලගේ තියෙන needs customers ලා හිතන විදිය, ඒගොල්ලෝ behave වෙන විදිය හරියට තේරුම් ගැනීමේ හැකියාවක් marketers වල තියෙන්න ඕනේ. ඒකට තමයි අපි කියන්නේ sensing ability එක කියලා. එතකොට හැම වෙලේම මේ customer විතරක් නෙමෙයි, දැන් competitors ලා කොයි විදිහද හැසිරෙන්නේ, ඊළඟ competitors ලා කොහොමද customers ලාව attract කරගන්නේ, ඒ customers ලාගේ expectations, ඒගොල්ලෝ competitors ලාගේ මොනවද ගන්න, අපෙන් මොනවද ගන්න, ඒ වගේ දේවල් හොඳට sense කරගන්න, ඒවට ඒ පරිසරයට sensitively react කිරීමේ හැකියාවට අපි කියනවා marketer කෙනෙක්ගේ sensing ability එක කියලා. ඒතර ඒක ගොඩක් අත්‍යවශ්‍ය වෙනවා. ඒ වගේම තමයි market relating ability එක, that is the ability to maintain and enhance customer relationship. එතකොට අපි කිව්වා දැන් customer කෙනෙක්ව create කරලා මේ එයාට profitable විදිහට මේ product එකක් විතරක් දීලා මදි, අපි ආව තියාගන්න ඕනේ අපිත් එක්කම කියලා. So that is relating ability කියලා කියන්නේ මොකද්ද? customers ලාත් එක්ක හොඳ relationships build කරගෙන එයාව අපිත් එක්ක තියාගන්න. ඒ relationships හොඳට maintain කරගන්න සහ ඒව වැඩි දියුණු කරගන්න තියෙන හැකියාව තමයි marketer කෙනෙක්ගේ relating ability එක කියලා කියන්නේ. Marketing skills is negotiation, interfunctional coordination and conflict management. ඒතර relate වෙන්න නම් අපිට හොඳ relationships ගොඩනගා ගන්න ඕනේ නම් අපේ customers ලාත් එක්ක we should be able to negotiate and also functional coordination. And එතනින් ගියාම අපිට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ conflicts manage කරන්න. Customers might have different interests. So that different customer segments වල different target segments වල ඒ තියෙන interests වල conflicts අපිට manage කරගන්න පුළුවන් වෙනවා.
So එතකොට ඒකට අදාළ වෙන skills තමයි effective communication, team working, ඊළඟට the ability to solve problems, ඊළඟ mutual commitments, ඒ වගේ දේවල්. So altogether it accounts to the relating ability of a marketer. ඊට පස්සේ අපි බලන්න ඕනේ අපි දැන් මෙච්චර මාකටිං ගැන කතා කරනවා, මාකටිං මැනේජ්මන්ට් ගැන කතා කරනවා, අපි එතනදී බලන්න ඕනේ අපි දැන් මොකක්ද අපි මාකට් කරන්නේ කියලා. What is marketed? So we are marketing our products, right? Product එකක් කියලා කිව්වම කලින් කිව්වා වගේ it's not just a physical product but anything that can be offered to the market for attention, acquisition, use or consumption, and that might satisfy a need or a want. එතකොට අපි හැම වෙලේම හිතන්නේ මේ භාණ්ඩය පරිභෝජනය විතරක් කරාම ඇති කියලා නැහැ. ඒක ගන්න, මිලදී ගන්න, ඒකට අවධානය යොමු කරන්න සහ පාවිච්චි කිරීම පරිභෝජනය. ඒ හැම දෙයක්ම අපිට කරගන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ ප්‍රොඩක්ට් එකක් තුලින්. ඒ කියන්නේ anything කියන්නේ මාකටර් කෙනෙක් විදිහට අපිට ඒ දේ අපි දෙන දේ මාකට් එකට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ ඒ attention එක, acquisition එක, ඒ හැමදේම එකට ළඟා කරගන්න. සහ ඒ තුලින් අපිට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ customerව satisfy කරන්න. ඒතර anything that can be offered to a market for attention acquisition. ඒ කියන්නේ customer ගේ අවධානය ගන්න, customer එක මිලදී ගන්න, පාවිච්චි කරන්න, පරිභෝජනය කරන්න අපි ඉදිරිපත් කරන ඕනෑම දෙයකට තමයි අපි කියන්නේ product එකක් කියලා. ඒ product එක තුලින් හැම වෙලේම customer ගේ කිසියම් need එකක් හෝ want එකක් හැම වෙලේම fulfill වෙනවා. The marketer's job is to sell the benefits or the services built in physical products rather than just describe their physical features. එතකොට ප්‍රොඩක්ට් එකක් ගත්තාම දැන් පුටුවක් ගත්තාම ඒකේ මාකටර් කෙනෙක් වුණාම ඒකේ හදලා තියෙන ලීය ඒකේ ලීය වටිනාකම ඊට පස්සේ ඒකේ කකුල් ගැන ඒ වගේ විතරක් ඒ ෆිසිකල් ෆීචර්ස් ගැන විතරක් කතා කරලා මදි. ඒකෙන් ඇත්තටම කස්ටමර්ට ලැබෙන සර්විස් එක මොකද්ද, බෙනිෆිට් එක මොකද්ද, කම්ෆර්ටබල්නස් එක. ඊට පස්සේ නේ ඒ කම්ෆර්ට් එක ඒ වගේ බෙනිෆිට් එක හැම වෙලේම මේ marketer මේ customerට explain කරන්න ඕනේ. So sellers who concentrate their thinking on the want instead of the customer's needs are said to suffer from marketing myopia. එතකොට ඒ කියන්නේ අපි product එකක් ගත්තාම දැන් marketer කෙනෙක් විදියට ඒ පුටුවක් සම්බන්ධයෙන් අපි කතා කරලා ඉතින් ඒ පුටුවේ තියෙන features ගැන විතරක් එයා focus කරනවා නම් ඒකේ quality එක, ඒකේ ලීයේ වටිනාකම, ඒක මේ කැලෙන් කපපු ලීයක් එහෙම කියලා ඒ ෆීචර් එක ගැන විතරක් එයා ફોකස් කරනවා නම් අන්න අපි කියනවා ඒකට මාකටිං මයෝපියා එකකට යා මුණ දීලා තියනවා කියලා. ඒ කියන්නේ ප්‍රොඩක්ට් එකේ හැම වෙලේම performance එක, qualities, features ගැන විතරක් ඔයා වැඩි අවධානයක් යොමු කරනවා නම් ඒකට අපි කියනවා මාකටිං මයෝපියා එක කියලා. එතකොට හැම වෙලේම ප්‍රොඩක්ට් එකේ quality එක වගේම අපි බලන්න ඕනේ ඒකෙන් කස්ටමර්ගේ need එකක්, කස්ටමර්ට benefit එකක් තියනවාද කියන එක, කස්ටමර්ට value addition එකක්, value එකක් තියනවාද කියන එක. කස්ටමර්ගේ පැත්තෙන් හිතන්නේ නැතුව ප්‍රොඩක්ට් එකේ quality එක විතරක් improve කරන්න දරන උත්සාහය අපි හඳුන්වනවා marketing myopia කියලා. එතන මාකට් කරන්න පුළුවන් වෙන physical products විතරක් නෙවෙයි. Services, people, places, organizations, proprietors, information, events, experiences and ideas. ඒ වගේ හැම දෙයක් අපිට ගොඩක් දේවල් තියෙනවා මාකට් කරන්න පුළුවන්. right? ඉතින් product එකක් කියලා කියන්නේ market offering එකක්. Product may therefore fall into one specific entity, form or some combination of different entities. Then it can physical product එකක් දැන් අපි airline service එකක් විදිහට අපි mainly දැක්කට ඒක ඇතුලේ ඒ service එක ඇතුලේ අපි customerට කැම දෙනවා. එයාට comfortable පුටුවක් වාඩි වෙන්න airline seating මේ arrangements තියෙනවා, AC එක දෙනවා. ඒ වගේ physical goods උත් අපි යාට යම් ප්‍රමාණයකට දෙනවා. දැන් tuition class එකක sir කෙනෙක් ගත්තොත් he is providing a service but through that service is also providing some physical products as well, like the tutorials, the hard copies, or maybe the CDs or DVDs that has the recordings, something like that. ඒ වගේ physical products උත් ඒක ඇතුළට combine කරලා ඒ service එක දෙනවා වෙන්න පුළුවන්. දැන් hotel එකක් වගේ ගත්තොත් දැන් Starbucks වගේ ගත්තොත් it's not just a ඒ කියන්නේ food විතරක් නෙවෙයි, it is providing you an experience, right? ඒ coffee එක බොන එකේ experience එකත් එයාලා market කරනවා. it's a මෙතන experience එකක් විදිහට theme based restaurant එකක්. ඒ වගේ
it provides you a service, a physical good, coffee එක, plus also an experience, right? Then that a time එක, enjoy කරන feeling එක, experience එකත් එයා sell කරනකොට it can be a bundle of all these entities, not just a physical product or a service, right? तर මේ තියෙන examples කිහිපයක් ඒ දේවල් වලට අදාළ, ඒ කියන්නේ market කරන්න පුළුවන් දේවල් අපි ගත්තොත් ඊට පස්සේ how does market work? Simple marketing system. සාමාන්‍යයෙන් අපි ගත්තාම marketing system එකක් විදිහට අපි සැලකුවොත් industry එක තියෙනවා, market එක තියෙනවා. So industry කියලා කියන්නේ හැම වෙලේම it's an accumulation of a set of a seller, a group of sellers. ඊළඟට market එක කියලා කියන්නේ හැම වෙලේම අපේ products and services ගන්න අය. ඒ කියන්නේ it's a collection of the buyers, right? ඒතර හැම වෙලේම industry එකයි market එකයි අතර information එහෙට මෙහෙට share වෙනවා. industry එකට market එකකින් මේ information යනවා. market එකට industry එකෙන් දේවල් යනවා. එතකොට industry එක හැම වෙලේම produce කරන දේනේ කරන්නේ product එකක් හෝ service එකක්. එතකොට ඒගොල්ලෝ ඒක මේ buyers ලට communicate කරනවා අපි මේ වගේ product එකක් මේම offer කරනවා කියලා, plus also they are offering the goods or the products, right? එතකොට buyers ලා මොකද කරන්නේ? buyers ලා ඒ products and services සල්ලි දීලා industry එකෙන් ගන්නවා වගේම තමයි ඒ products and services ගැන information උත් ගන්නවා. දැන් customer කෙනෙක් වුණාම දැන් අපි දන්නවා consumer behavior වල consumer යනවා buying decision එකක් ගන්නකොට එක්තරා process එකක buying decision process එක. In that process අපිට ඇත්තටම ඒ decision එක ගන්න නම් අපිට we need information about the product. ඒ information ටික buyers ලා ගන්නේ industry එකෙන් through the communication that is made by the industry. So communicate කරන්නේ කොහොමද? Through the promotional mix, right? They consist of all the potential customers sharing a particular need or a want who might be willing and able to engage in exchange to satisfy the needs and wants. එතකොට buyers ලා set එකට මේ ඒගොල්ලෝ fulfill කරගන්න බලාපොරොත්තු වෙන needs and wants ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. industry එකට ඒගොල්ලෝ offer කරන products ටික තියෙනවා, plus ඒගොල්ලෝගේ products and services ගැන benefits ගැන information තියෙනවා ඒගොල්ලන්ට දෙන්න. ඒතර communication part එකයි physical products services offer කරන එකයි industry එක, the sellers are doing it and the consumers are buying those products and also they are getting information from the sellers, maybe about the product or about the benefit. ඊළඟට අපි බලන්න ඕනේ මොකද්ද customer value එක කියන්නේ කියලා. ඒතර මම මුලදීත් කිව්වා customer value එක හැම වෙලේම center එකේ තියාගෙන customer needs customer ට value එකක් generate කරනවා කියන එක අපි main තැනේ තියාගෙන තමයි හැම වෙලේම marketing වැඩ කරන්නේ. ඒතර මොකද්ද මේ customer value එක කියලා කියන්නේ? Customer value of a product is the product's perceived ability to satisfy the customer's needs or a set of needs. එතකොට හැම වෙලේම අපි as a customer we have a particular set of maybe a one need or a particular set of needs. එතකොට හැම වෙලේම customer කෙනෙක්ට හැම need එකක් තියෙනකොට එයා ඒ need එක fulfill කරගන්න කිසියම් product එකක් මිලදී ගන්නවා වෙන්න පුළුවන්. එතකොට ඒ මිලදී ගැනීමේදී මේ product එක ගන්න decision එක ඇතුළේදී customer තුල තියෙන කිසියම් expectation එකක්. එහෙම නැත්නම් අපි කියනවා එයාගේ perception එකක් තියෙනවා මේ product එක මෙච්චර දුරකට මගේ අවශ්‍යතාවය ඉටු කරයි කියලා. එතකොට එතකොට customer value එක කියලා කියන්නේ ඒ product එකකින් කොච්චරක් දුරකට ඒ customer ගේ ඒ තියෙන perception එක මේ product එකේ මගේ needs ටික satisfy කරයි කියලා ඒ තියෙන perception එක මේ fulfill කිරීමේ හැකියාව තමයි අපි කියන්නේ customer value එක කියලා. The customer value of a product is the product's perceived ability to satisfy the customer's need or a need set. Right? Customers compare value of alternative products with costs of obtaining and purchasing these alternatives. The customer කෙනෙක්ට හැම වෙලේම මේ product එකක් හෝ service එකක් මිලදී ගන්නකොට ඒගොල්ලන්ගේ need එකක් fulfill කරගන්න ඒගොල්ලන්ට දරන්න සිද්ධ වෙන පිරිවැය කිහිපයක් තියෙනවා. ඒතර මේ product එක purchase කරන්න, obtain කරන්න යන cost එකක් තියෙනවා, right? ඒතකොට ඒ cost එකත් එක්ක හැම වෙලේම customer compare කරනවා ඒගොල්ලන්ට ලැබෙන වටිනාකම.
right? Customers compare value of alternative products. එතකොට දැන් අපි විතරක් නෙමෙයිනේ customer ට product එක offer කරන්නේ වෙන competitors ලත් offer කරනවා. එතකොට ඒ competitors ලත් deliver කරන value එක වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. So alternative values කීපයක් තියෙනවා products, right? So they're always comparing these alternative value of alternative products with costs of obtaining and purchasing those alternatives. එතකොට හැම වෙලේම කස්ටමර්ගේ total customer value එකක් තියෙනවා, total customer cost එකක් කියලා දෙයක් තියෙනවා. එතකොට customer perceived value එක කියන්නේ මොකද්ද? Customers evaluation of the difference between all the benefits and the costs. එතකොට දැන් කස්ටමර්ට කිසියම් ප්‍රොඩක්ට් එකක් පාවිච්චි කිරීමෙන් ලැබෙන බෙනිෆිට්ස් තියෙනවානේ. ඒ බෙනිෆිට්ස් උයි ඒ කස්ටමර්ට ඒ ප්‍රොඩක්ට් එක සර්විස් එක මිලදී ගන්න, ඒක හොයා ගන්න වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේ දේවල් වලට දරන්න වෙච්ච වියදම් ටික, වියදම් costs ටිකක් තියෙන පිරිවැය ප්‍රමාණය, ඒ දෙක අතර තියෙන වෙනසට තමයි අපි කියන්නේ මේ perceived value එක කියලා. Right? The difference between the benefits and all the costs of a marketing offer relative to those competitive offers. එතකොට customer ගෙන් total customer value එක අපි හොයාගන්නේ total customer value එකකින් අපි total customer cost එක අඩු කරගන්න ඕනේ, right? To get customer perceived value. The customer delivered value කියලා කියන්නේ the difference between total customer value and total customer cost. The customer ට deliver වෙන value එක වෙන්නේ එයාගේ benefits ටිකෙන් අපි අඩු කරන්න ඕනේ මේ total customer cost එක, right? The total customer value එක කියලා කියන්නේ දැන් product එකෙන් හරි service එකෙන් හරි හම්බෙන benefits ටිකේ එකතුව. ඒකෙන් අඩු කරන්න ඕනේ ඒක ගන්න, evaluate කරන්න, පාවිච්චි කරන්න යන cost එක. එතකොට අපි වෙනවා customer delivered value එක. Right? benefits මොනවාද තියෙන? image benefit එක, personal services, product value එක, ඒ වගේ මේ benefits තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි costs තියෙනවා, monetary cost, time, energy and psychological costs. customer කෙනෙක්ට කිසියම් භාණ්ඩයක් මිලදී ගැනීම image value එකක් එන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ ඒ භාණ්ඩේ brand එක එහෙම නැත්නම් ඒ භාණ්ඩේ තියෙන quality එකත් එක්ක එයාට හම්බෙන image එක, ඒක පාවිච්චි කිරීමෙන් එයාට හම්බෙන image value එක. ඊළඟ personnel කියලා කියන්නේ ඒ භාණ්ඩය නිෂ්පාදනය කරන්න දායක වෙච්ච සේවකයන්ගේ ඒ එන value එක, service value එක, ඒ වගේම product benefits, service benefits, ඒ හැම දෙයකම තමයි total customer benefit එක හැදෙන්නේ. ඊළඟට අපිට තියෙන costs කිව්වා එක එක જાතිය costs තියෙනවා කියලා. monetary costs තියෙනවා, එතනින් එහාට ගියාම time cost එකක්, energy cost එකක් තියෙනවා, customerට psychological cost එකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ monetary cost එක කියලා කියන්නේ ඒ භාණ්ඩයේ මිල එයාට ගෙවන්න සිද්ධ වෙනවා. එතකොට එයාට පිරිවැයක් දරන්න සිද්ධ වෙනවා. ඒ වගේම තමයි time cost එක කියලා කියන්නේ ඒ භාණ්ඩයේ මිලදී ගන්න. දැන් මේ දවස්වල පෙට්‍රල් වගේ ගන්න නම් එයාට වියදම් වෙන කාලය, එයාගේ cost එකක් ඒක. ඒ වගේම energy එක, එයාගේ physical ශ්‍රමය, ශක්තිය, ඊට පස්සේ ඒක ගන්න පොලිමේ ඉන්නකොට වැය වෙන පෙට්‍රල් ප්‍රමාණය, ඒ වගේ energy cost එක. ඊළඟට psychological cost එක කියලා කියන්නේ පොලිමේ හිටගෙන ඉන්නකොට එයාගේ මානසික වෙන ඒ ස්ට්‍රෙස් එක, ඒ හැම දෙයකටම අපි කියනවා psychological මේ cost එක කියලා. ඒ ඔක්කොගේම එකතුවෙන් හැදෙනවා total customer cost එක. එතකොට total customer benefit එකෙන් total customer cost එක අඩු කරාම අපිට එනවා customer perceived value එක. right? ඊළඟට customer satisfaction කියලා කියන්නේ මොකක්ද? දැන් customer කෙනෙක්ට යම්කිසි product එකක් මිලදී ගැනීමේදී එයාට තියෙනවා ඒ product එක මේ benefits මට ලබා දෙන්නේ. මෙන්න මේ කස්ටමර්ට තියෙනවා මේ ප්‍රොඩක්ට් එක මට මේ වගේ performance එකක් ඉදිරිපත් කරයි කියලා ඒ performance එක පිළිබඳව expectations. එතකොට customer satisfaction එක කියලා කියන්නේ මේ product එකේ performance එක, perceived performance එකයි expectations අතර තියෙන වෙනස තමයි customer satisfaction එක කියලා අපි කියන්නේ. එතකොට ඒ product එකෙන් the level of person's felt state resulting from comparing a product's perceived performance in relation to the person's expectations. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් අපි product එකක් ගත්තාම ඒකේ perceive කරන performance එකක් තියෙනවා. සහ
කස්ටමර්ගේ පැත්තෙන් එක්ස්පෙක්ට් කරන එයාගේ එක්ස්පෙක්ටේෂන්ස් තියෙනවා. එතකොට යම්කිසි අවස්ථාවක perceived performance එක ප්‍රොඩක්ට් එකේ expectations meet කරන්න බැරි වුණොතින් කස්ටමර් ඒ අවස්ථාවේදී dissatisfied වෙනවා. එයා සතුටු වෙන්නේ නැහැ ඒ performance එක සම්බන්ධව. මොකද එයාගේ තිබ්බ expectations meet කරන්න ප්‍රොඩක්ට් එකේ performance එකට බැරි වෙලා තියෙනවා. යම්කිසි අවස්ථාවක performance එක expectations of the customer meet කරනවා නම් ඒ දෙක සමාන වෙච්ච අවස්ථාවේදී අපි කියනවා customer satisfied කියලා. මොකද ඒ අවස්ථාවේදී යාගේ expectations fulfill කරන්න product එකේ perceived performance එකට පුළුවන් වෙලා තියෙනවා. එතකොට product එකේ performance එක customer expect කරනවටත් වඩා වැඩියෙන් customer හම්බෙච්ච අවස්ථාවේදී අපි කියනවා customer ඉතාමත් තෘප්තිමත් කියලා. highly satisfied. The customers are delighted කියලා කියනවා. මම හිතන්නේ මම මුලදීම කිව්වා because as we are living in a competitive environment we have to make the customers delighted කියලා. ඒ delighted කියලා මම මෙතනදී මේක තමයි අදහස් කරේ. ඒ කියන්නේ performance එක customer ගේ expectations වලට එහා ගිය extra value addition එකක් දෙන performance එකක් විය යුතුයි කියන එක. එතකොට customer satisfaction එක අපිට measure කරන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ දැන් customer satisfaction එක කියලා කියන්නේ හැම වෙලේම organization එකේ objective එකක්, non financial objective එකක්. එතකොට customer satisfaction එක ගැන අපිට questionnaire එකක් වගේ interview එකක් කරන්න පුළුවන්, customer කෙනෙක්ගෙන් අහන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ සමහර අවස්ථාවල වලදී අපි හිතමු අපේ customer කෙනෙක් අපිට නැති වුණා කියලා, අපේ customer කෙනෙක් අපිට lost වෙලා තියෙනවා. ඒතර අපිට පුළුවන් ඒ lost වෙච්ච customers lost customer survey එකක් ඒගොල්ලෝගෙන් අපි specifically ගිහින් අහනවා ඇයි ඒගොල්ලෝ අපිව දාලා යන හේතුව මොකක්ද කියන එක. ඊට පස්සේ අපිට ඕනම් පුළුවන් ඔය boxes suggestion boxes වගේ දේවල් තියන්න. ඒවෙන් අපිට customer satisfaction එක තව කොයි අවස්ථාවන් තව කොච්චර දුරට වැඩි දියුණු කරන්න පුළුවන්ද කියන එක වගේ දේවල් හොයාගන්න පුළුවන්. ඒතර simply customer interviews observe කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේ දේවල් වලින් අපිට පුළුවන් customer satisfied ද කියලා ඔයාලා බලන්න. Ways of measuring customer satisfaction like I said එතකොට කොහොමද අපි measure කරන්නේ? complaint suggestion system එකක් දාලා customer satisfaction survey එකක් කරන්න පුළුවන්. lost customer analysis, ghost shopping කියලා කියන්නේ අපි customer කෙනෙක් විදියට marketer කෙනෙක් එහෙම නැත්නම් organisation එකේ representative කෙනෙක් කිසියම් සේවා ස්ථානයකට හෝ කඩේකට ගිහිල්ලා බලනවා customers ලගේ observation customers ලා කොහොමද behave වෙන්නේ, ඒගොල්ලෝ satisfied ද, ඒගොල්ලෝ මොනවද product එක ගැන කියන්නේ, ඒ වගේ දේවල්. ඊට පස්සේ new marketing realities මොනවාද? එතකොට marketing මං කිව්වා හැම වෙලේම මේ අපි ජීවත් වෙන්නේ ඉන්ටර්නෙට් එක පදනම් කරගත්ත digital world එකක. ඒ වගේම තමයි තාක්ෂණය හැම වෙලේම වෙනස් වෙවි තියෙන, අප්ඩේට් වෙවි තියෙන. ඒකත් එක්ක සහ පරිසරයේ business environment එකේ තියෙන factors and forces වල යම් වෙනස් වීමත් එක්ක marketing එක හැම වෙලේම වෙනස් වෙනවා, evolve වෙනවා. ඒ තුලින් ඇති වෙලා තියෙන trends කිහිපයක් තියෙනවා. network information technology නැත්නම් digital revolution එක කියලා අපි කියනවා. එතකොට දැන් අපි කලින් ATL BTL විතරයි අපිට තිබුණේ promotions කරන්න. නමුත් දැන් අපිට TTL through the line promotions කරන්න පුළුවන් වෙලා තියෙනවා digital era එකත් එක්ක revolution එකත් එක්ක. ඊට අමතරව industry convergence, ඒ කියන්නේ customer electronics industries are converging, the giant of the computer world such as Dell and Gateway. ඊළඟට ඒ කියන්නේ converge වෙනවා කියලා කියන්නේ ඒගොල්ලෝ එකතු වෙනවා තවත් giant companies එක්ක. හරි. එතකොට consumer resistance, ඒ කියන්නේ negative opinion about marketing and advertising, about products that they feel over marketed. ඒ කියන්නේ සමහර අවස්ථාවන් වලදී මේ පාරිභෝගිකයන් කිසියම් product එකක් වැඩිපුර advertise කරනවා නම් ඒ product එක ගන්න
මැලිකමක් දක්වනවා. ඒතර ඒකත් ඇවිල්ලා එක ට්‍රෙන්ඩ් එකක් තියෙනවා. ඒකට ඒ වගේ නෙගටිව් ට්‍රෙන්ඩ්ස් අපි මැනේජ් කරගන්න අපිට පුළුවන් වෙන්න ඕනේ as marketers. ඊළඟට retail transformation. small retailers ලා දැන් වෙනකොට ගොඩක් powerful giant retail chain supply chain management එකත් එක්ක ඒගොල්ලෝ ලොකු role එකක් play කරනවා, right? For an example, Cargill's category killers, right? ඊළඟට disintermediation කියලා කියන්නේ දැන් අපි දන්නවා සාමාන්‍ය ප්‍රොඩක්ට් එක මැනුෆැක්චරර් හැදුවට ඒක මැනුෆැක්චරර්ටත් පුළුවන් ඩිරෙක්ට්ලි කස්ටමර්ට ගිහින් දෙන්න. නමුත් ඒකේ තියෙන යම් ඩිෆිකල්ටීස් නිසා අපි ඉන්ටර්මීඩියට්ස්ලා පාවිච්චි කරනවා ප්‍රොඩක්ට් එක කස්ටමර්ගේ අතට යවන්න. නමුත් disintermediation කියලා කියන්නේ අපි ඉන්ටර්මීඩියරිස්ලා ප්‍රමාණය අඩු කරන එක. දැන් කස්ටමර්ගුයි මැනුෆැක්චරර් අතර හෝල්සේල් රීටේල් සහ වෙනත් ඩීලර්ස්ලා ඉන්න පුළුවන්, ඒජන්ට්ස්ලා ඉන්න පුළුවන්, ඒ වගේ ඉන්ටර්මීඩියරිස්ලා ගොඩක් ඉන්න පුළුවන්. ඒතර ඒ ගොඩක් ඉන්න ප්‍රමාණය චුට්ට අඩු වෙලා අඩුවීම නැති වෙලා යන එක තමයි අපි කියන්නේ disintermediation කියලා. ඒ කියන්නේ ගොඩක් වෙලාවට අපි හිතමු අපි භාණ්ඩ මේ ගෙදරට ගිහින් දීදී හිටපු මේකක් අපිට තිබ්බ කියලා. නමුත් අපි දැන් ඒක ඔන්ලයින් ප්ලැට්ෆෝම් එකකින් කස්ටමර්ට රීච් කරනවා. ඒකට disintermediation එකක් තමයි ඒ වගේ එතනදි වෙලා තියෙන්නේ. ඊළඟට globalization කියන්නේ ගෝලීයකරණය. ඒතර එක විලේජ් එකක් බවට මුළු ලෝකෙම පත් වෙන එක. ඒකත් එක්ක කොහොමද මාකටිං වලට ඒකින් ඇති වෙන ඉෆෙක්ට් එක. එතකොට heightened competition. ඒතර ගොඩක් intense competition එකක් තමයි business world එකේ තියෙන්නේ, right? Deregulation. ඊළඟට ගත්තාම new consumers ලා හැම වෙලේම evolve වෙවි තමයි ඉන්නේ. ඒතකොට ඒගොල්ලෝ ගොඩක් දේවල් දන්නවා. දැන් products and services සම්බන්ධව ඒගොල්ලන්ට ප්‍රශ්න කරන්න පුළුවන්. ඒගොල්ලෝ ගොඩක් ඉස්සර වගේ නෙමෙයි දැන් ප්‍රශ්න කරනවා. information ඉල්ලනවා. manufacturer or producer ගෙන් දේවල් අහනවා. ඒගොල්ලෝගේ rights ගැන ඒගොල්ලෝ aware වෙලා ඉන්නේ. ඊට පස්සේ interacting ඒගොල්ලෝ ටෙක්නොලොජි එකත් එක්ක ඒගොල්ලෝගේ vulnerabilities පොඩ අඩු වෙලා තියෙන්නේ. ඒ වගේම තමයි ඒගොල්ලන්ට පුළුවන් ලොකු voice එකක් generate කරන්න. මොකද ගොඩක් ඒ කියන්නේ දැන් අපි මොකක් හරි අපි හිතමු මාකට් මේ බිස්නස් ඕගනයිසේෂන් එකක් unethical දෙයක් කරනවා නම් කස්ටමර්ස්ට පුළුවන් වෙලා තියෙනවා ලොකු හඬක් නගන්න. public opinion එකට ලොකු value එකක් පිළිගැනීමක් මේ සමාජයේ මේ මාකට් world එකේ තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි කස්ටමර්ස්ලාගේ බයින් පවර් එකත් වැඩි වෙලා තියෙනවා. කස්ටමර්ස්ලාට ගන්න තියෙන සිලෙක්ෂන් එක ප්‍රොඩක්ට් සිලෙක්ෂන් එකත් ගොඩක් වැඩි වෙලා ඩයිවර්සිෆයි වෙලා තියෙනවා. ඒ වගේම ඩිජිටල් මාකටිං ගත්තාම ඒක දැන් කස්ටමර්ගේ පැත්තෙන් වගේම තමයි කම්පැනි එක පැත්තෙනුත් ඒගොල්ලන්ගේ කේපබිලිටීස් වැඩි දියුණු වෙලා තියෙනවා. උදාහරණයක් විදිහට ඩිජිටල් මාකටිං. කලින් කිව්වත් වගේ මාකටිං ප්‍රොමෝෂන්ස් කර හිටියේ අපි එක්ක TV එකෙන් රේඩියෝ නිවුස්පේපර් PTL දැන් ඒක අපි ඩිජිටලි කරගෙන යනවා සෝෂල් මීඩියා ඊළඟට වෙබ්සයිට්ස් නේ සර්ච් එන්ජින් ඔප්ටිමයිසේෂන් කිය ඒ වගේ බූස්ටිං FB පෝස්ට්ස් අපි බූස්ට් කරනවා ඒ වගේ ඩිජිටල් මාකටිං ඇක්ටිවිටීස් ගොඩක් අපිට කරන්න පුළුවන් වෙලා තියෙනවා. නැත්නම් රිච් ඉන්ෆර්මේෂන් තියෙනවා අපිට මාකට්ස් සම්බන්ධව. රිසර්චර්ස් කරලා අපිට රිසර්ච් වලින් හම්බෙන ඉන්ෆර්මේෂන් වලින් අපි එන්රිච් වෙලා තමයි products and services කස්ටමර්ස්ලාගේ needs fulfill කරන්න offer කරන්නේ. නිකම්ම මේ කිසිම idea එකක් නැතුව නෙමෙයි අපි කරන්නේ. back වෙලා ඉන්න හැම වෙලේම research මේ insights එක්ක. more powerful two-way communication for internal and external. ඒ වගේම තමයි mobile marketing අද වෙනකොට ප්‍රචලිත වෙලා තියෙනවා. ඒ වගේම recruiting new employees online. ඒතර globalization එකත් එක්ක අපිට පුළුවන් මේ ඉන්න ලෝක පුරා ඉන්න මේ potential employees ව recruit කරන්න. So that is basically the ending of this handout.